duzu. Bibolina, flauta edo klarinetea. Bibolina, eta kontuza. Bibolina. Flauta eta klarinete probatu alduzu, Vale, beste, hala. Flauta. Oso. Bueno, oraindik ez soinu ateratzea zaila da, Hala. Baina, beste. A ver, nork esan dizuetatzen. Da, ez da bideiko zaila. Bueno, casi. Julen, egin duzu alde honetan. Ia nona, ia mesedez ona. Bibolina. Oso ondo. Oso ondo. Vale, oso ondo. Proba ese asatzeko, vale, oso ondo. Instrumentua jodu zuenok etorri nirekin, gorde liburuak eta etorri. Instrumentua jodu zuenok gorde liburuak eta etorri nirekin. A ver, instrumentua. Bibolina.
izan nahi duzu. Bibolina. Baina ez dira. Oso ondo, Hartu. Zatzen zaizu? Zu? Ondo? Eta zu? Biboli. Ondo? Zu? Biboli. Correcto. Esa es mi prueba, ¿no? Ahí, hombre. Te que no te lo lleves. Ondo? Anda, anda. A ver, dale. Ven. Superando. Ah. No conozco. Vale, ondo. Espera, no te preocupes. Ahí sí. Oso ondo. Anda. Sí, anda, joder. ¿Qué le probamos? ¿Qué le gustará más? ¿Bibolina? Bibolina? Venga, Vai.